Bien-aimé comme Mouri, pasteur Paul Lepsinat, Madame Lé, Denis Paul, retourné encore une présentation de l'autre épisode, dit la vérité. My friends, how are you? This is Pastor Paul and his wife Denise Paul, who's presenting you a new episode on Tell the Truth. Sous channel ça, comme on connaît, nous l'ouvrons les yeux moun et puis nous disons la vérité en pile notre monde pas dire. On this channel, as you already know, we here to open your eyes and also tell you the truth that a lot of people may not tell you. Abdou merci en pile parce que vous toujours regardez les vidéos nous et puis vous toujours voyez belles petits mots pour encourager nous. Donc merci en pile pour commentaire yo et n'a pas invité ou même qui peut faire ça pour abonner, aimer puis partager vidéo nous. Thank you very much for all of you who always watch our videos and also who leave us some encouragement, who comments. We also want to invite you to subscribe, to like, to share our videos on your social media. Comme ça, on va aider nous faire plus pour nous connaître que Jésus-Christ est Seigneur. That way you will help us to let other people know that Jesus is Lord. Je dis, on a continué à garder finance ou bien l'argent dans mariage là. Today we will continue to see about finance or money and in the marriage. N'a pas rappelé ou toujours, nous pas d'intention de conseil financier dans cette vidéo ça yo. Cependant, en tant qu'enseignant de la parole de Dieu, en tant qu'enseignant de la Bible, n'a dit n'a enseigné la parole qui gagne réponse pour toute question. As we mentioned previously, we're not here to give you advice on your finances, but as teachers of the Word of God, teachers of the Bible, we will help you to know, also to learn about the Word of God concerning many questions that you may have. Gérer l'argent dans un couple pas jamais un bagage qui simple et ça capable rapidement tourner ou bien ça a créé une source de conflit. Managing money as a couple has never been easy. It's not simple. And also it can rapidly turn or create a source of conflict. Cependant, avec effort et si couple là ou bien couple yo mettez en place ou bien fixer des objectifs communs, finance a transformé et comme une source de bénédiction pour foyer. However, with a lot of efforts as couple, if you put in place or fix you have an objective, like common objectivity, the finances, or you can transfer your finance, your money, the way you manage can transform into a source of blessing in your household. Par ailleurs, lorsque bon Dieu occupe première place dans la vie en couple, l'argent pas dominer relation. Moreover, when God occupies the first place into the couple's lives, money cannot dominate this relationship. Au contraire, l'argent vient tourner un instrument destiné pour servir bon Dieu. And on the contrary, the money becomes an instrument that is destined to serve God. Donc, par conséquent, à côté objectif personnel yon couple capable d'utiliser finance pour avancement royaume bon Dieu et pour aider l'autre monde qui est dans une situation difficile. Consequently, on the other hand, personal objective for a couple can be useful, with their finance, can be useful to advance the kingdom of God and also to help other people in difficult situations. Quand y a dans quel moment nous t'avons bien couple t'avons aborder sujet l'argent, sujet finance avec partenaire. Now, in what time or when a couple should talk about the finance in the relationship? Ma répondre aussitôt que possible. I want to let you know that as soon as possible. Idéal là c'est à parler sous l'argent ou bien sous finance pendant nous mêmes ménage pendant période fiançailles pour éviter toute mauvaise surprise. I can tell you, ideally, you should start talking about finance while you guys courting, while you dating, during the period of engagement. Before we go further, so we will not discover or get into any surprises. Puisque l'argent c'est pas un sujet très facile ou bien qui très romantique,
li inutile pour nous essayer d'aborder sujet l'argent pendant n'a fait la cour ou bien pendant n'a fait peut-être premier rendez-vous yo. Since we already know that money is not an easy subject and also it's not very romantic, so we can say that it's not useful to try to talk about it at first from the beginning of your courting. Cependant, il est nécessaire pour couple yo parler de l'argent depuis dans un mai et au fur et à mesure que y a approché mariage. However, we can tell you that it is necessary to for the couples to talk about it, during the courting, and also a little bit by bit, as we're approaching marriage. Comme nous te dit dans vidéo avant yo, en pile couple fait face à gros difficultés pour entendre yo et pour yo résoudre ensemble le problème l'argent. As we mentioned in the first videos, a lot of couples face a lot of great difficulties, great problem financially to resolve problems about money in the relationship. Et ça arrive très souvent parce que yon conjoint yo gen impression soit mari ou bien madame li a blâmer pour problème finance foyer. And sometimes that happens very often. One of the couples sometimes think that the other one is blaming the other one for their financial problems in the household, in the relationship. Yeah, so yon kon penser l'autre là pas disposé faire aucun compromis. And sometimes one or the other think that the other one is not okay or is not vulnerable enough to make some compromise about the money situation. So puisque pas de compromis, c'est un coup Jean loué gestion l'argent, c'est ça qui est bon. C'est ça le magistère dixit dans la terre. So since there is no compromising about the money, the other one thinks that you think about money, what you think is what it is, or what we call the magister dixit. Ça kon cause gros complications à conflit dans mariage là. Et ça peut créer un manque de confiance dans mi-temps et pour yo. Sometimes that can cause a lot of complication, a lot of conflicts in the marriage, and also create a sense of problems with trust and also among the couples. So, mais quelques petites suggestions clés que n'a ba ou lorsque n'a discuté problème l'argent, problème finance, il est préférable pour nous faire ça de manière calme et respectueuse. We're gonna give you some advice or suggestion. I would say not advice. A key suggestion when we're talking or disputing about money or finance. It is preferable to do it with a calm manner and also a respectful way. Et puis éviter pointer du doigt yon l'autre. And also to avoid to point fingers to one another. De préférence, concentrer sur chercher solution comme une équipe. Instead, you need to concentrate to find a solution, common ground, find a solution as a team. Utilisez nous au lieu de moi. You need to utilize the word us instead of I. La bon pile si nous éviter monopoliser conversation. It would be best to avoid to monopolize the conversation. Ça veut dire nous capables fixer des règles de base pour discussion ou bien pour conversation. That means that we are capable of fixing some rules about the conversation, the discussion that we're about to have. Ça veut dire nous capables par exemple parler à tour de rôle ou bien fixer limite de temps en temps fixer limite de temps pour chaque monde intervenir. We can say, for example, we can take turn, while having the conversation respectfully, or we can limit the time that we going to speak. Like if you speak for a few minutes, you should let me respond or speak for a few minutes. Pour monde qui remet au fiancé yo, assurez nous introduire sujet l'argent ou bien sujet finance avec un
pile délicatesse. For those of you who are engaged to be married, you need to be assured that you need, when you're introducing the subject of finance or money, you need to do it with a lot of trust. Like you need to do it with a lot of calmness. Mais quelques exemples, mais quelques types de questions, par exemple, nous capables de poser yon ak l'autre. Par exemple, futur pour yo, futur et partenaire yo capable poser yon ak l'autre. We have, for example, some questions, types of questions you can ask during, courting, while we engage. Par exemple, sur question l'argent, nous capable demander l'autre là, comment ou est l'argent? You can ask each other, how do you see money? Qui approche de l'argent? Est-ce que vous approche Lasigal ou de la fourmi? What is your approach about money? Do you have the approach of ants, or you have the approach of the seagull? Parce que nous songeons Fable La Fontaine ça, la cigale et la fourmi. La cigale sont bêtes qui aiment chanter, prend temps gaspiller, tandis que fourmi, les mêmes sont bêtes qui travaillent et puis qui serrent tout. As you probably remember the fable of La Fontaine, the ants like to work a lot and the seagull like to sing all the time and don't do anything. Et comme l'autre question qu'a posé, qu'a demandé par exemple partenaire, comment est question dîme avec question offrande? So you can ask your partner, we're talking about Christian relation, we're talking about Christian partners. You can ask your partner, how do you see offering in the church? How do you see tithes? Ou ka demander est-ce que ou fait don à l'association ou bien est-ce que il gagne quelque organisation qu'elle avait dit? You can ask each other, do you give gifts or do you give money to association or organization? Ou ka demander est-ce que gagne projet pour investir? You can ask each other also, do you have in mind to invest money in the future? En réalité, objectif là c'est chercher qu'on ait vision futur partenaire là sur question l'argent. In reality, it is your objective to know, to search for your partner's vision as far as money concerned. En réalité, c'est gagner une idée sur situation financière. Est-ce qu'il gagne dette? Est-ce qu'il gagne un bagage que posséder, etc. In reality, it is your job to know his financial situation. Does he have, or she has have debts, or does he have any capital, or does he have any he or she have any possessions? Et qui objectif tout c'est qui objectif les gagner sur question financière. And also, what is his objectives about? What is his goal about his finance or her finances? Très important. Si l'autre là pas ta voulait parler sur ce sujet ça, donc l'état préférable pour suspendre conversation tout de suite et parler dans l'autre sujet. It is very important. If he or she doesn't want to talk about that subject, it's preferable to stop the conversation and take a different subject, a different, conversation, redirect the conversation. On retourne dans le foyer pour un petit moment encore. Let's go back to the household, like, couples who are already married. Transparence et confiance nécessaire tout au long mariage là. Transparency and also trust is very necessary to all along in the marriage. Et n'a pas encouragé couple pour pas ta gain en ken achat qu'a fait en cachette. We would like to encourage the couples to have everything in the open, not to buy anything in secret. L'étape bon si tous deux conjoints yo ta connaît tout compte yo gagné. It would be best for both partners to know all the bank accounts that they have. Et que yo chaque ta gagne accès sur compte ça. And both of them should have access and both however many accounts that you have. Donc, il y a une question à poser kounya, est-ce que couple la ta doit gagner un compte bancaire séparé ou bien est-ce que ta doit gagner un compte unique, un compte commun? One of the questions that we should ask right now, should the couples have separate bank accounts or joint bank accounts? Tout dépend du caractère Marie ou bien madame non. It depends on the characters of the husband or the wife. Bon, ça c'est une opinion personnelle. Moi-même madame moi nous gagnons un compte bancaire unique. Well, this is my personal opinion. My wife and I, we do have a joint account. Et nous pensons l'étape préférable pour couple
ta gen un seul compte en banque. We think that it would be best for the couple to have, a joint account as well. Pour qui ça? Parce que lorsque deux moun mariés ak madame nan fait yon consensus, yon mette individualité à côté, yon devenu une entité unique. Why? We would say because when two people are married, a husband and wife, they make a consensus, like they agree on their lives together. So they should put on the side their individuality and become the unique, the one entity that they should be. N'a pris Matthieu chapitre 19 verset 6 qui montre ça. Il dit que ainsi ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. So we're going to read for you Matthew 19 verse 6. It talks about unity in the marriage. It says, so they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Comme ça, unité ça, ta doit couvrir tout aspect dans la vie couple là. So we can say this unity should cover all aspects in the lives of the couple. Aspect physique, émotionnel, spirituel et également financier. We can say that physical aspect, emotional and financial as well. Ça t'a veut dire dans un sens couple qui gagne compte bancaire séparé yo, eh ben yo demeuré yo était toujours deux individus qui distincts qui séparés par rapport à l'argent. But we would say that means that in a sense couples who have like separate bank account, we can say that they stay always two individuals and also as far as money concerned, as far as their financial, they're not really one entity, they're not really connect. Nous conscients que n'a parlé d'un sujet qui est très sensible. We know that we are talking about a subject that is very sensitive, that is very sensible. Mais si le monde toujours qui a idée mondaine ça que côté moun toujours a parler, moun qui marie a parler de l'argent pam, moi a parler de l'argent pal, idéologie ça, li pas ta doué gen place li nan mitan chrétien, nan mitan moun k'ap servi bon Dieu. But we can say if we living like the world is living, like non-Christian couples, we're still talking about, we're talking about money the way that the world does it. We're not really one. We're not really one. And we can say that ideology, is not really a good one. We're not really married. Et cela peu importe qui est-ce qui recevra salaire là. It doesn't matter who is making the money. Parce que l'argent que Marye ou bien madame nan gen, il appartient à la famille tout entier. Because the money that the wife or the husband makes, it belongs to the whole family. Et il appartient à la famille et non à l'individu. The money belongs to the family, not to one person individually. Mariage chrétien ta doit tomber sous régime communauté légale côté tout ça couple là possédé, c'est bien commun lié pour tous deux, c'est bien lié sont bien pour tous les deux. The Christian marriage should fall upon what we call the community, the legal community regimen, where everything that the couple possess, it's coming, it's for the family, for us. Nous pas entrer dans régime matrimonial kounye a, mais l'important pour songer que un couple chrétien ta doit gagner tout bagay en commun. We're not going into detail or to talk about the common or matrimonial regimen right now, but we can tell you that everything that the couple has belong to one another, belong to each other. Cependant, là, n'a mette un gros tonton bémol là-dedans. However, here we're going to apply a big B minor here. Parce que ça nous fait dire là, c'est pour moun qui converti, c'est pour moun qui converti tout bon. C'est pour moun qui converti
tout bon. So what we just said now, it is for those who are really Christian, those who are really walking with the Lord. C'est ça qui fait l'important pour connaître à qui est ou marié, ou bien à qui est ou pral marié ou bien à qui est ou marié, parce que si vous marié à qui on Lasigal, à qui on gaspille, mais principe ça, il pas appliqué pour. That's why it is very important to know, especially for those who are engaged to be married, whom you're going to marry to, because this principle is not going to apply for you if you marry someone who is a single, and if you are an int and then you are married to someone who is a single who likes to waste money. So, dans le contexte ça, ou a fini pauvre, quel que soit effort à faire. So in that context, if you marry a single, someone who likes to waste money, you're going to finish poor. You will never amount to anything. It doesn't matter how much you make or how much effort you make. Nos gros amis de la famille qui te gagne un business qui t'a rapporté plusieurs milliers de dollars comme bénéfice chaque année. Cependant, Marye, c'est ton Lasigal, ton gaspillé, il pas de compte alors. Il pas de connaître ça. Il te fait Marye en pile confiance aveuglement pour gérer l'argent dans business là. Pourtant, Marye t'a gaspillé. Il pas jamais payer taxe, il mettait dans dette jusqu'à ce que business là crase. Ça c'est triste. We have a family friend who owned a business. It was going very, very well. Unfortunately, she married to a single, someone who liked to waste money, and she did not take care of the business. She actually let him take care of the finances in the business blindly. He did not pay tax for many years. He wasted all the money, and sadly, they lost the business. Donc, pour nous finir, il y a un pile avantage le couple et gain compte ensemble, on gain compte ensemble dans le couple. So to end this video, we want to let you know that there's a lot of advantages when a couple have their account together. Ça encourage la transparence et puis éviter des dépenses secrètes, des dépenses en cachette. That encourages a lot of transparency and also for them to avoid to spend money in secret. Des dépenses qui t'a dommager sur les relations. And also to avoid spending money that can damage the relation. Si on a conjoint a caché dépenses li à l'autre conjoint, eh bien là alors gros problème qui sérieux. If one of them is spending money and also hiding it from the other one, we can tell you right there we have a serious problem. Par exemple, ou pas acheter caille, ou pas acheter bête dans pays ou madame ou mari ou pas comme ça. For example, you cannot be spending money on buying wealth, like for example, a house, land, or animals in your country or outside, and then the other one doesn't know it. Yon seul compte bancaire est détour et pour limiter une série de dépenses qui pas nécessaires. And also we want to advise you or give you some suggestion. One big account for both is enough to help you with unnecessary spending. Bon, si couple yo décidé y a bien plusieurs comptes séparés, yo ta dû assurer que yo tous les deux gain accès et possibilité pour checker activité financière. Yeah, but it is up to you if you decide to have separate bank accounts, but it would be best as couple for each other to have access to both accounts. Bon, n'a répéter encore et encore. Doit y avoir confiance mutuelle dans le mariage là pour ça possible. We want to say it again and again. We should have mutual trust in the marriage for that to work, for that to happen and to work. Parce que si Maria ou bien madame non, c'est un Lasigal qui a gaspillé. Because if the wife or the husband is a single and he or she likes to waste money, ou pas qu'à mettre chaque vœu fromage. You cannot give access. You cannot let a cat to watch cheese.
ça c'est risqué avenir famille avenir financier famille. We can say it is very risky for the future of the family finances. Parce que depuis chat ou fromage, c'est manger ça. Because when a cat see cheese, what it does, it eats it. On a continué dans l'autre vidéo bientôt. So we're gonna stop here. We will continue in a different video soon. Mabdou merci en pile parce que toujours regarde les vidéos nous. We want to thank you because you always watch our videos. Nous espérons béni. We hope that you will bless. Si vous pouvez faire ça, n'a pas vite abonner, aimer, commenter, partager message ça sur toutes les réseaux sociaux pour nous toucher plus nombre pour ces. If you haven't subscribed, we would like to invite you to do so, and also to like and leave a comment. And also share this video on your social media. S'il vous plaît, pour l'opportunité ça pour rencontrer Jésus-Christ, si vous pouvez faire ça. Please, we want to invite you to take this opportunity to meet Jesus if you haven't done so. Répétez après nous. Repeat after us. Seigneur Jésus. Lord Jesus. Moi reconnaître moi c'est un pécheur. I reckon that I'm a sinner. Moi crois que mourir pour moi. I believe that you died for me. Moi remettre la vie. I give you my life. Please come into my heart and save me. Nous déclarer. We declare bénédiction sur la vie. a blessing upon your lives.